Malawi Brief. Tikupasirani nkhani madzulo kuchokera ku MBC za lero pa 18 August 2026. Zotukula m'maiko pachuma. Zina mwa mfundo zomwe atsogoleriwa agwirizana ndi kulimbikitsa ntchito za mafakitale komanso kuchotsa zopinga zomwe anthu a m'maikowa amakumana nazo mzipata polowa ndi kutuluka, zomwe ati zimalimbikitsa ntchito za malonda pakati pa maiko a mbungweri. Atsogoleriwa akambirananso zowunika mavuto omwe ali mdziko la Madagascar ndi kupeza mayankho kudzera mu kukambirana mwa mtendere. Poyankhula potsekera msonkhanowu, President wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa wati pakufunikira kuphunzitsa achinyamata luso, kupereka mwayi wa ntchito komanso kulimbikitsa ulimi kuti maiko akhale kudzidalira pachuma ngakhalenso pa chakudya. Pa nkhani za mtopola zimene nzika za dzikoli zakhala zikuchitira nzika za maiko ena, a Ramaphosa ati ndi okhudzidwa ndipo kuti izi sizinachitire ubwino maiko okhudzidwa, ndipo apempha maiko kulimbikitsa mtendere pakati pa anthu ndi kupempha kuti kusiyana maiko kusabweretse kugawikana pakati pa anthu a maiko a bungwe la SADC. Mmodzi mwa akuluakulu a mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Chris Mwale alangiza unduna komanso nthambi zosiyanasiyana za boma kuti zizitsata malangizo okhudza kasamalidwe ka chuma cha boma amene amapereka ofesi yolondoloza chuma cha boma ya National Audit Office pofuna kulimbikitsa kusamalira ndalama za boma. Amwale amalankhula izi ku Lilongwe pamene nthambi ya boma yolondoloza chuma cha boma ya National Audit Office imatulutsa ndondomeko ya momwe igwirire ntchito kuyambira pano mpaka mchaka cha 2031. Isaac Jali ali ndi nkhani yonse. Ndondomeko zatsopano zimene ofesi yolondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka ndalama maunduna, madipatimenti a boma ngakhalenso mabungwe osiyanasiyana a boma yakhazikitsa kuyambira chaka chino cha 2026 mpaka na chaka cha 2031 akuti zithandiza kulimbikitsa khalidwe logwiritsa ntchito bwino ndalama za boma kuti zipindulire zolinga za Malawi pa chitukuko. Polankhula ku Lilongwe pokhazikitsa ndondomekozo, mmodzi mwa akuluakulu a ofesi ya President ndi nduna OPC a Chris Mwale anati bungwe lolondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka chuma cha boma la National Audit Office ndilofunika kwambiri polimbikitsa kusunga mwambo pa nkhani yosamala chuma cha boma ncholinga choti ndalama za boma zizipindulira Malawi. Pamenepa a Chris Mwale analangiza maunduna a boma, madipatimenti a boma ngakhalenso mabungwe osiyanasiyana a boma kuti pamene a National Audit Office awalangiza kuti akonze pa nkhani yakayendetsedwe ka ndalama, iwo azimvera ndi kuchita zoyenerera pofuna kusamala chuma cha boma. A Thomas Makiwa ndi mkulu olondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka chuma cha boma, Auditor General, ndipo iwo atsimikizira boma a Malawi ngakhalenso maiko ndi mabungwe amene amathandiza dziko lino pa chuma kuti ofesi yawo ichita chilichonse chotheka pofuna kulondoloza ndalama za boma komanso kulimbikitsa mwambo kuti ndalama za boma zizigwira ntchito yokhayo yofunikira yothandiza Malawi. A Thomas Makiwa apemphanso nthambi zina monga komiti yoona za chuma m'nyumba ya malamulo Public Accounts Committee kuti ichilimike pothandizira kusamala chuma cha boma makamaka m'maunduna, madipatimenti a boma ngakhalenso mabungwe onse a boma. Panopa ati anthu mwina osapitirira 400 koma ntchito imene timagwira ndi yayikulu, so kutengeranso kuti ma processes athu mbuyomo anali oti ndithu chilichonse kumene kuti tidzilemba pamanja. Tithokoze kuti boma linabweretsa ma system panopa monga system imodzi ya malipiridwe imene timachoti IFMIS, and pamene tikunena panopa auditing ya IFMIS sitimayenera ndithu kuti tiyanse mapepala ochuluka, timatha kuti tingolowano mu system uchi. Zimene zizitithandiza kuti audit izichitika mwansanga komanso izithaso mwansanga. A Lucas Fisher akubungwe la GIZ amene amatsogolera ntchito ya Tikuze Malawi ayamika nthambi yolondoloza chuma cha boma ya National Audit Office chifukwa chobweretsa njira zina za makono zimene zithandizire kapena kulimbikitsa kusamala chuma cha boma. Iwo apempha kuti National Audit Office ndiyofunika kuti ithandizidwe makamaka powonjezera anthu ogwirako ntchito komanso pa nkhani za chuma.
ofisi ya national audit ndi imene imatsogolera pa ntchito yolondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka chuma cha boma mdziko muno, komanso kulimbikitsa khalidwe lochita zinthu mosabisa kena kalikonse. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Wapa mpando wa bungwe la Beautify Malawi BM Trust Adingi Swayo Jere apempha sukulu mdziko muno kuti zilimbikitse ophunzira kukhala aukhondo nthawi zonse. Iwo apereka pempholi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo osayinirana pangano la mgwirizano ndi bungwe la sukulu zomwe sizaboma la Independent Schools Association of Malawi ISAMA. Zambiri mu ripoti la Mwayi Mtumodzi. Jere ati kudzera mu mgwirizanowu bungwe la BM Trust likufuna kulimbikitsa sukulu kuti zilimbikitse ukhondo pophunzitsa ophunzira adakali ang'ono. Ndeli limodzi pobweretsa uthenga wa ukhondo komanso kusintha kaganizidwe makamaka pakati pa achinyamata ana. Tikufuna kunena kuti kuongola mtengo udakali wang'ono ndi chimene tikufuna tipange kwa meda zathu aisama, so that tikhale tikugwira ntchito ndi anzathu m'masukulumo, komanso ngati BM titenga mbali yayikulu kwambiri kupanga mobilize kubweretsa pamodzi anthu kumene ma communities kumene masukulu akupezeka, komanso kubweretsa anthu amene anikana kuwathandiza anzathu a independent schools, ma trainings kuwaphunzitsa nkhani za ukhondo, nkhani zosiyanasiyana zimene zithandizire anawo kusintha kaganizidwe kawo, kunena kuti tikamaza fika zaka 5 zikubwerazo tizakhala tasintha kaganizidwe ngati mbado watsopano wayamba kuganiza mwa nkhani za ukhondo. Ndi chimene tifuna kuti tikwanitse menecho. Matenda azasintha ngati tikukhala pamalo aukhondo. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la ISAMA Bishop Wycliffe Chimwendo anati bungwe lawo ndilodzipereka kuonetsa kuti sukulu zikulimbikitsa ukhondo nthawi zonse. Tikuyenda limodzi ndi BM cholinga chobweretsa ukhondo wabwino masukulu komanso makomo. Audit Office yati 28.6% yokha yazotsatira zakafukufuku amene nthambi maofesi maunduna ndi kampani zaboma zagwiritsira ntchito ndalama ndi zimene zaperekedwa mu nthawi yake. Kafukufukuyi ndi wa mchaka cha 2025. Tikhale tikumva zambiri pa nkhaniyi kuchokera kwa Wanangwa Chafulumira, koma tisanatero tioneka ripoti kuchokera kwa Wezi Gausi. Kafukufukuyi akuonesa kuti ndi malipoti 24 pa malipoti 100 ena aliwonse amene anaunikidwa bwino komanso adaperekedwa. Kafukufukuyi akuonesanso kuti nthambi yanawo ikukumana ndi mavuto ochuluka makamaka pofuna kuonesesa kuti kafukufuku amene akupanga akufikira wina aliyense mu nthawi yoyenerera. Poyankhulapo pa nkhaniyi mkulu wa ofesi yanawo a Thomas Makiwa anavomereza za mavutowa, ndipo iwo ati chifukwa chake ofesi yawo inachitanso kauniuni wamene angagwirire bwino ntchito pa nkhani yotulutsa malipoti yawo. Pa ulendo wathu ngati ofesi ya Auditor General timayenera kuti tiyende ndi zinthu zimene zikutithandiza masomphenya athu. So ifeyo titapanga kauniuni wathu taona kuti kuchokera chaka chinochi cha 2026 kufika chaka cha 2031 zaka 5 zikubwerazi timayenera kuti tifatse ndikuunikirana kuti kodi ulendo wathu ukhala motani. So ma documents amene tatulutsawa athandizira kuti wina aliyense nkhale angadzabwere nkhale ine ntachoka adzadziwa ulendo wathu kuti kufika pa 2031 tikuyenera kupanga chani. Komanso ma results amene atuluka ndo ofuna ife kuti tithandiza kuti kodi tikutani, kuti tikuyenera kuti tikonze pati. Andi zimene zo ndikukhulupirira kuti aliyense mu umodzi wathu tikhale ogwirana manja kuti ma results amene wawa akhale kuti apangidwa improve. Poyankhulapo pa nkhaniyi oyimira kazembe wa dziko la German a Lucas Fischer ati anthu akuyenera kuonesesa kuti malipotiwo akuwatsatira bwinobwino pofuna kuteteza chuma cha boma. Iwo ati ndizosapindulitsa kwenikweni kuti kafukufuku amene amapeza bungwe lanawo koma boma lisakugwiritsa ntchito zimene apezazo. Ndondomeko yakagwiridwe ntchito imene akhazikisaso pa tsikuli ikhale kugwira ntchito kuyambira chaka cha 2026 kufikira chaka cha 2031. Tsopano pano tikhale tikucheza ndi Wanangwa Chafulumira kuti ati tanthauzire kuti zimene zitanthauza chani makamaka pakayendetsedwe kaboma. Wanangwa, madzulo abwino. Madzulo abwinonso. Kodi zimenezi makamaka zikamachitika pamatuluka zifukwa zotani zimene zimachititsa kuti kafukufuku amene azichedwa? Nthawi zambiri mwina zifukwa zimene mabungwe aboma ambiri amapereka akhoza kukhala kuti mwina ogwira ntchito
mabungwe ekundo ochepa kapena soya mwina sanapatsidwe ndalama zokwanira zoti ayendesere kandi bungwero ndi nthawi yoti mwina athe kupanga kupereka kafukufuku nthawi yabwino sizikanatheka ndi kawirikawiri zifukwa zake zimakondo zikhala zimenezo komano malinga ndi mmene palili anthu tikayang'ana malipoti osiyanasiyana amene atuluka m'mbuyomu amapezeka mwina ali ndi zifukwa so palinso ena amene mwina akhoza kukhala kuti ndikusengereza kuti akuchita dala podziwa kuti mwina akufuna abise zina zake. Zimenezi zikutanthauza chani pagwiritsidwe ntchito kabwino ka misonkho ya Malawi? Ndi zinthu zovuta kwambiri chifukwa poyamba tidziwe kuti mabungwe ngati amenewa ndi bungwe limene la National Statistical Office ndi bungwe limene linakhazikitsidwa ndi malamulo ndi limapatsidwa mphamvu ndi malamulo a dziko lino kuti lipange kalondolondo wamene ndalama za boma zagwiritsidwa ntchito. Tikamati ndalama za boma tikunena ndalama zimenenso zili za Amalawi. Zikamachitika chonchi pali zingapo zimene zingachitike. Choyamba ndi chakuti anthu amene tili Amalawi ife titaya chikhulupiriro m'mabungwe a boma. Komanso tiziwe kuti zikamayenda chonchi ifeyo mwina ndalama zina zitukuko zina timatha kuzipeza podzera mwa anzathu amene amatithandizira amene ali ma developmental partners pa Chingerezi, ena amatika ya madona amene onso akhoza kutaya chikhulupiriro kuti asaponyemo ndalama mthumba mwathu chifukwa sitikutha kuwerengera kuti ndalama zathu zagwira ntchito bwanji kapena zagwira ntchito bwinobwino. Komanso kuchedwa kotere kukumapangitsa kuti pambuyopo mwina amene lipoti lizabwera kuti anthu azatsatire kuti kodi chinachitika ndi chani. Mwina atapeza mulipotimo muli zolakwika zimakhala kuti mwina ndi zambuyo kwambiri zimene kuti mukazifufuze zikhoza kukhala zovutirapo. Komanso mutapeza olakwa kuti mukatenge mukamene abweze anthu zimene anaonongazo ndizotinso zikhoza kuvuta. So mukhoza kuchitika zambiri mwina kugula zinthu molakwika kapena kulipira zinthu molakwika. Komano kuchedwako ndi chinthu chimodzi chimene chikhudza kwambiri miyoyo ya Amalawi. Tsopano zimenezi mayankho akakhala kuti ndi khalidwe amachitira dala kapena chimachitika chani? Kunena zoona poyamba titsindike kuti 71.4% imene ili ya mabungwe aboma isinabweretse zotsatira za maodita amene sizikutanthauza kuti muli zachinyengo. Poyamba zimene zikutanthauza ndi chakuti achedwetsa posabweretsa pa nthawi yake andi chimenecho nchinthu chokhumudwitsa kwambiri. So patikangoyang'ana chimenecho zimapezekanso kuti ena akuchita dala chifukwa choti mmene momwe muli ziyangoyango zimene akuopa kuti asabweretse mwachangu. Ndiyeno pali vuto lalikulu ndakuti mayankho ake ndi akuti kuchokera mbuyomu zakhala zikuchitika akakasikoyamba ndi vuto ndoti tili nawo malamulo ochuluka okhudzana ndi zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo zakuwerengera chuma cha boma amene chagwiritsidwa ntchito malo osiyanasiyana. Komano kuti tagwiritse ntchito malamulo sitimagwiritsa ntchito because ndalama izizi zimayenera ayambe kuwerengera pamenepo kwa auditor general azione. Komanso chilipoticho chisangothera kuti ndi ripoti chathera apa chimayenera chipitenso ku parliament kudza ku Public Accounts Committee kapena nthambi imene imayesetsa kuunikira ndalama za boma amene zayendera imene ili ya nyumba ya malamulo. Kumeneko amafunika afufuze kuti mwanenedwa zotani malipotimu ndipo makhaso mmene mudzamba Chingereza amati ma recommendations amene amanena kuti nimene zayenderamo awawa mwina mukathana motere kapena mukapatse chilango chotere kapena iyayi mukayamikire ngati nkotheka kwayamikira. So zimenezi zikuoneka kuti sizimatsatidwa ndi zinthu zimene simbali yokhayi koma kumalawi kuno kutsata malamulo athu kumene kukutivuta chimene chimapatsa danga anthu kuti azichita zinthu zolakwika mosayang'ananso kuti kodi pamawa chiwadzetsera chanji chifukwa aona kuti tangokhanga anthu otayirira amene sitikhala ndi chidwi pa malamulo athu amene. So ngukumvetsani kwanga munena kuti malamulo atsatidwe yankho lake ndi limenera. Titakhala kuti tikutsatira malamulo chifukwa malamulo alimo ndiye kuti ngati kunena kuti audit yachedwayi ndi ya 2024 2025 ndikukhulupirira kuti zilimo nthawi imene angapatsidwe kuti pofika apo mukhale mutakonza. Ife alipo dandaula sezoti ndi nthawi yatani yapitirira. Sezoti pakana khala kuti ndife anthu oti achidwi ndi kuti dziko lipite patsogolo kapena oyendetsa dziko nditi panopa bwezi mwina anthu ena amene achedwetsawo mwina atafusidwa
mwapadera komano kusiyana mwina ndi kumazalankhula kaya kwatola nkhani kapena kuti afe tikudandaula pamene anthu amene akupanga zimenezo akudziwika koma tikungoyang'ana ndiye kuti chaka chamawaso tiyembekeze kuti za 2025-2026 zikhozo kachedwanso kwambiri mwina zizapezeka nthawi imene ndi 10%. Bwino wanangu tathokoza kwambiri. Tipitirire ndi nkhani zathu. Bungwe lochitira ntchito ya kalembera la National Statistical Office NSO lati likukonzekera kalembera wa anthu ndi nyumba wa mchaka cha 2028. Mkulu wa bungweri a Shelton Kanyanda wanena izi mu mzinda wa Blantyre lachiwiri pa msonkhano wokonzekera kalemberayo pamodzi ndi adindo a makonsolo ochokera mchigawo chakumwera. Iwo akufotokoza. Tsiku la lero tikupanga zokonzekera za census. Census yathu tikuyembekeza kuti idzayamba mchaka cha 2028 mu September. Koma tisana yambe census timakhala ndi ntchito imene timagawa dziko lino timadera tating'ono timene anyamata amene anyamata ndi atsikana amene amapita kukalemba anthu kukawerengera anthu mu census amakhalamo. So aliyense amakhalamo kadera kameneko masiku 21 kutolera manyumba. So masiku dziko lonse lino timayeneka kuligawa timadera timeneto kwa ife timati enumeration area. Ndiye enumeration amenewo kuti tiagawe timayeneka tigwire ntchito mogwirizana ndi ma councils, ma district councils. So nchifukwa lero taitana ma DC acho kuti tialongosolere ntchito imene tifuna kupanga madera mwawo. Bwana mkubwa wa mboma la Nsanje Sandra Mnaluso wati zithandizira makonsolo kugwiritsa ntchito ndalama zachitukuko moyenera. Sasa ndiofunika kwambiri kuma console chifukwa choti kufuna kuti tipange ziganizo zoti tiyendese bwino council yathu timene kukhala ndi datayo timene kuyipeza tikapanga census, ndipo ziganizo zoti tigawe chuma kuti chipite madera osiyanasiyana zimatengera ndi data imene tayipeza. Ngati palibe data zimakhala zovuta kuti tipange ziganizo kapena tipereke zitukuko zosiyanasiyana madera osiyanasiyana mu makanso athu. Mabungwe omwe si aboma apempha boma kulemekeza ufulu wa Malawi Electoral Commission ogwira ntchito pawokha. Mabungwewa alankhula izi kutsatira chiganizo cha MEC choyimitsa zisankho zomwe zimayenera kuchitika m'maboma a Mangochi ndi Nsanje. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Sabata yatha bungwe la Malawi Electoral Commission lidalengeza kuti layamba layimisa kaye chisankho chimene chimayenera kuchitika kumwera kwa boma la Nsanje komanso kuvuma kwa boma la Mangochi. Bungwe la MEC lidanena kuti lidachita izi kamba kakusekedwa kwa malo ake osungirako katundu kwa njerwa mboma la Lilongwe kamba kakusapereka ndalama za lenti zimene pakadali pano zafika pa 885 miliyoni kwacha. Boma kudzera ku nduna ona zachuma ndi limene limayenera kupereka ndalama za lentizi. Nkhani yakhumudwitsa anthu ena mabungwe amene apempha adindo kuti abwere pamodzi nkukamba za nkhaniyi. Mkulu wa bungwe la Center for Multi-Party Democracy ya Boniface Chibwana ati kuyimisidwa kwa chisankhoku kukusonyeza mavuto amene bungwe la MEC lidakhala likumana nawo pa nkhani zokhuza kuloweredwa pakagwiridwe ntchito zake. Achibwana ati izi kuonetsa kuti madera amene akhuzidwe malinga ndi kuyimisidwa kwa chisankhoku ndi kuti sakhala ndi nthumwi imene izi wayimirira ku nyumba ya malamulo. Iwo ati sizoyenera kukambira nanso malinga ndi kuti bungwe la MEC limayenera kugwira ntchito zake mosaloweredwa kotero kuti izi zikuyenera kulemekezedwa. Ndipo mukalata imene bungwe la Citizens for Credible Elections latulutsa lapemphanso boma kuti lichitepo kanthu pa nkhaniyi popereka ndalama ya lenti. Kalata imene wasayinira ndi wapampando wa bungweli Edward Kambanje lapemphanso boma kuti lichite machawi pokumana ndi akuluakulu a bungwe la MEC ndi kukambirana zokhuza nkhaniyi. Kayendetsedwe kazina zovuta kasapweteke kwambiri anthu wamba kwachotsera ufulu wawo umene uli malamulo a dziko lino okhuzana ndi kusankha munthu amene akumfuna kuti awatumikire awatsogolere kuwayimirira. Ndiye tikuona ngati ufulu umenewu anthu ndithu ukuphwanyidwa. Ndiye timapempha bungwe la Malawi Electoral Commission kuti libwere ndi kalendala imene ionetse masiku ena amene kuchitike zisankho zimenezi madera onse umene kulibe wayimirira. Bungwe la MEC komanso akuluakulu a boma akhala ali pa mpungwepungwe kusatira pamene mtsogoleri wa dziko lino adalamula kuti likulu la bungwe la MEC libwerere mu mzinda wa Blantyre kuchokera mu mzinda wa Lilongwe, chiganizo chimene chidachititsa kuti akuluakulu a bungwe la MEC apite ku bwalo la milandu
kukafunsa ngati chiganizochi sichikutanthauza kulowera kwa ntchito zake. Wazaulimi wati chaka chino kugwiritsa ntchito makuponi mu ndondomeko ya FISP yomwe ikuyembekezeka kuyamba kumayambiriro a mwezi wa mawa. Mu ndondomeko ya chaka chatha boma linkagwiritsa ntchito njira za makono pozindikira anthu omwe ali pa mndandanda oti apindule nawo. Kuchokera ku Mzuzu, Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Malinga ndi undunawo, ndondomeko ya chaka chino ya FISP igwiritsa ntchito magulu a alimi omwe alipo pafupifupi 5,446 omwe pamodzi akupanga alimi opyola 1.2 million. Alimiwa akupemphedwa kuti paokha apange fetereza wa mbeya kuti aonjezere pa fetereza wa makuponi amene alandire. Poyankhulapo ofalitsa nkhani ku nduna za ulimi Salome Gangire anati ndondomeko yosankha alimi amene apindule pa ndondomekoyi iyambe posachedwapa ndipo kugula kwa fetereza kuzatengera magulu a alimi osati mudzi omwe akuchokera monga mmene zinalili mbuyomu. Agangire anati kusinthaku ndi mbali imodzi yokonzanso ndondomeko ya FISP kuti iyende bwino. Iwo anati zokonzekera za ndondomekoyi yomwe iyambe kumayambiriro kwa mwezi wa Septemba zatsala pang'ono kutha ndipo alangizi m'maboma onse mdziko muno alongosoledwa bwino za ndondomeko zatsopanozi. Malinga ndi undunawu, bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi ndi limene lipereke fetereza ochuluka ndipo osalayo aperekedwa ndi makampani ena omwe si aboma ndipo ndondomeko yosankha makampaniyi ili nkati. Koma poyankhulapo awiri Kambwandira ati kubwereranso ku ndondomeko yogwiritsa ntchito makuponi m'malo mwa ndondomeko yogwiritsa ntchito makina a intaneti sikungasinthe kalikonse makamaka pa mchitidwe wakatangale komanso ziphuphu omwe wakhala kukuta ndondomeko ya FISP mbuyomu. Akambwandira anati kubwererako kungathe kungubweretsanso mavuto omwe ndondomeko yogwiritsa ntchito makina a intaneti imafuna kukonza. Kenaka iwo apempha boma kuti libwere poyera ndi kulongosola bwino lomwe ganizo lobwerera ku ndondomeko yakale yogwiritsa ntchito makuponi. Poyankhulapo pa za ndondomeko imene boma likupempha alimi kuti aphatikizire fetereza wa mbeya pambali podalira fetereza wa makuponi, katswiri pa nkhani za ulimi Leonard Chimwaza ati ndondomekoyi ndi yabwino popeza kuti zathandizira kuti nthaka yathu itetezeke. Komabe iwo apempha kuti ndondomekoyi ikhale yokhazikika malo mongo iphatikiza ku ndondomeko ya FISP. Kuno ku Malawi minda imene timalima yambiri chonde chidatha, ndiye ndondomeko yolimbikitsa fetereza wa mbeya ndi yabwino chifukwa ithandizira kuti no chonde kapena kuti chajira chibwerere mtimake, pakutero ndiye kuti no mbewu zizikula bwino zokolola zitasokhala zambiri. Ndondomeko ya chaka chino ya FISP alimi azipereka ndalama yokwana 20,000 kwacha pa thumba lililonse la 50 kg ndipo 10,000 kwacha pa paketi iliyonse ya mbewu. Katswiri pa ndale a George Chaima walangiza zipani komanso atsogoleri a ndale kuti akhazikike pomanga zipani zawo. Iwo atinso zipani izi zigwirizane ndi boma pokwaniritsa ntchito zachitukuko m'malo molimbirana maudindo kapena kutsogoza zofuna zawo. Achaima apereka ndemangayi pa za msonkhano omwe Malawi Electoral Commission yakonza lachinayi lino pofuna kuwunikira mmene chisankho cha chaka chatha chinayendera. Daniel Zemba wadza ndi nkhani. Mulamuliro wa demokrasi, mbali yolamula komanso yotsutsa zimakhala ndi ntchito zake. Izi zikutanthauza kuti kufowoka kwa otsutsa boma kumachititsa kuti olamula alephere kuyendetsa dziko mokomera anthu. Ulamulirowu umaperekanso mphamvu kwa nzika za dziko kusankha zokha atsogoleri awo poponya voti pa chisankho pomwe ndi munthu mmodzi yekha yemwe amayenera kupambana ndi kukhala mtsogoleri wa dziko. Katswiri pa ndale a George Chaima wati chisankho chilichonse chikachitika chimaphunzitsa mbali zonse, owina ngakhale oluza, zinthu zimene zingawathandizire kuchita bwino mtsogolo, koma pamapeto pa zonse opambana ndi iwo amene sanachite bwino amayenera kugwirana manja polimbikitsa chitukuko cha dziko. Pamene ndimaona ngati zipani zambiri zimafoka ndiponena kuti zimataya nthawi kufuna kulimbirana maudindo, ngakhale kuti nthawi ya udindo kapena ya convention sinafike. Zimene zija zimasokoneza ndondomeko zabwino pakali pano ngati dziko likhazikike ofuna kumanga dziko. Masomphenya a dziko lino pa 2063 ayambiretu pompano kugwira ntchito zacho. Tikati titanganidwe kwambiri ndi nkhani za ndale pakali pano chitukuko dziko lisijipita patsogolo. Dziko lino linachititsa chisankho pa September 16, 2025 pamene atsogoleri a Malawi Congress Party MCP anatuluka mboma ndi kuyamba kutsogolera mbali yotsutsa kupereka mpata kwa atsogoleri a DPP omwe akuyendetsa boma pakadali pano. A Jesse Kabwira amayankhulira chipani cha MCP. Taphunziranso kuti osasiya pa chitseko posatseka imene
chimene timati kusabata voti nkona mukuona kuti ngakhale zimene zikuichitikira meki malawi congress party kuzitenga serious kwambiri kwati kudziwa kuti amene tikulimbana nawo amayambira patali kuti atisokoneze ife tikuona kuti tidutse nawo amalawi muzovuta zimene akumana nazo taphunzira ifeyo kuti malawi ndi munthu amene amaona zimene zikuchitika. Izi zikuchitika pamene pali malipoti woonetsa kuti muzipani zina za ndale muli mpungwepungwe wokhudza usogoleri pamenenso zaka pafupifupi zinayi zatsala kuti chisankho china chidzachitikenso mu 2030.